Tarabasa along kedo Jengrongpi English High School along National Institute of Open School asatlang ketok ponji aphan ahem ingpu ponsi asatlang setame ketok pangcheng ponphitlo. Lo kacharli lake arta alam vangve. Lo thekvek nangji pulote akesar atum lapen lo kacharli kangtontang atum aphanta puthot kacharlithu avarsai piponlo. Lake open school pu henlo. Non apor ke school chot kali, higher secondary lapen college angdeng anta open ahin pen penang kaprek kaprek university do. Laso ajoksi Tarabasa Jengrongpi English High School along tame Titus Ingti pen satlang kapatok ahem ingpu pidunsi bangso NIOS asatlang tame kapatok pangcheng ponphitlo. Pining aningkan apharman NIOS mate National Institute of Open School along Karbi Anglong pen bang 512 atum amen chethapdunlo. Lapen alanglitum aphan angdung kiti asatlang tame enponlo. Karbi Anglong District apharman pining aningkan ke Jengrongpi High School Tarabasa alongsi satlang patokponlo. Lapente labangso asatlang kepidun abangphu bangphi atum setame methang jongjung kethek pensi tokpon longchotji. Athe ladak inghu inghi longle. Jongsi nepdun longchek pulote adim along pen amatsi ingthanpondetji. Anparta labangso asatlang ketok asirkut tin along tame CCTV avarsai bipon-etlo pusi Jengrongpi High School Principal Parashuram Tamang pherangke athengno pachinipon. English high স্কুলত মানে পাঠ দিবলৈ কাৰণে আমাক অৰ্ডাৰ দিছে। আৰু এইটো সঁচাকৈ আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা সুখৰ খবৰ যে আমাৰ ইয়াত NIOS এক্সামৰ এটা চেণ্টাৰ হৈছে। আৰু আমাৰ যিটো ল'ৰা ছোৱালী যিবিলাক মেট্ৰিক পৰীক্ষা বা অন্যান্য পৰীক্ষা, CBSE কৰ্চেই হওক বা ছেবা কৰ্চেই হওক, তেওঁলোকৰ যিবিলাক ল'ৰা ছোৱালী ফেইল হৈ পঢ়িবৰ কাৰণে ডিপ্ৰাইভ হৈ আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা মানে ভাল বা সুখৰ এটা খবৰ। আৰু তেওঁলোকে ইন ফিউচাৰত ইন হাই ষ্টাডিৰ কাৰণে এটা চ'ৰ্চ এটা এইটো পাব। আৰু এই যিটো এক্সামিনেশ্যন চেণ্টাৰৰ যিটো গাইডলাইন আমাৰ চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে দিছে, এই গাইডলাইন মতে আমি এক্সামখন পাতিম। আৰু সেইমতে আমাৰ এৰেঞ্জো হৈ গৈছে। প্ৰত্যেকটা আমাৰ এক্সামিনেশ্যন চেণ্টাৰ ৰুমত বা হলত এই CC camera আদি আৰু অন্যান্য যিটো ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে, সেইবোৰ আমি ফেচিলিটিবিলাক দিছোঁ। CC camera আছে, বাহিৰতো আছে, বেক চাইডো আছে, যাতে ইয়াত কোনো ধৰণৰ অসুবিধা বা আনফেয়াৰ নহয়। এইটো আমি সকলোৱে, আমাৰ টিচিং ষ্টাফ তথা আমাৰ স্কুলৰ মেনেজিং কমিটি, তেওঁলোকে আমাক সহায় সহযোগ কৰিছে, ইয়াৰ জেনেৰেল পাব্লিকক সহায় সহযোগ কৰিছে। আৰু মই আমাৰ এই ৰিপৰ্টাৰ ভাই বন্ধুসকলকো আহ্বান কৰিছোঁ যাতে এই আমাৰ চেণ্টাৰখন ভালদৰে সুকলমে হয়, তাৰ বাবে তেওঁলোকে Phuloni pen Dirchuna Rongpi lapen Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.